Hai guys, jadi sekarang aku lagi mau berobat Kansa karena Kansa kayaknya lagi batuk-batuk berdahak. Karena aku mengantisipasi di tahun baru nanti rumah sakit full, jadi aku mending mencegah lebih baik daripada mengobati. Walaupun sekarang juga udah mengobati sih karena Kansa udah batuk guys. Tonton video ini selesai gimana Kansa trauma nggak dia ngeliat dokter yang sebelumnya, karena sebelumnya dia trauma guys. Waktu itu lampunya masih nyala. Macet-macet nih. Berapa lama lagi macet ini? Masih mabok sus. Kalau misalnya masih mabok ini dibuka, jadi kelihatan jalan gitu, nggak utuh di belakang. Guys, bayangin ya, kita ke rumah sakit aja butuh waktu 1 jam. Masa ke rumah sakit 1 jam sayang? Pindah rumah sayang? Insya Allah, doakan aja ya. Beliin ya. Alhamdulillah seru, udah gak macet guys. Kansa, suara harimau gimana? Gimana? Kaca. Gitu, nah kayak gitu. Suara gimana? Kalau suara anjing gimana? Kuk. Suara ular? Oh yeah. Suara ular gimana? Kuis. Suara harimau? Pinter banget sih. Lihat Imas. Kamu kemarin takut banget sama onti Imas ya? Ya. Kasih tahu dulu. Ayo coba lakuin sesuatu. Gimana Papa? Suara harimau gimana? Dia. Oke, dadah dulu. Dadah. Terima kasih. Sama. Terima kasih. Sama-sama. Jangan kalau itu. Sini. Sama-sama. Masukin lagi. Up. Dia sekarang udah pinter banget guys. Masukin lagi. Bukan jarinya dong, sedotannya masukin. Semua pinter banget ya. Jadi kita sekarang udah nyampe di Brawijaya, tempat kelahirannya Kansa dulu. Agak trauma sama dokternya. Nah sekarang aku lupa dokternya kemarin sama siapa dan sekarang sama siapa, karena aku udah janjian duluan sama Mbak Riam. Tapi sekarang Kansanya lagi berak, mau dibersihin dulu, tapi di atas ya. Dadah. Ya. Terima kasih. Iya. Sepatunya nggak mau dipakai dulu karena dianya mau bersih-bersih dulu. Mbak, lihat Mbak, Kansa Mbak, ini siapa yang ngedekor bunga-bunga begini Mbak, ada balon-balonnya. Dia nangis perkara pengen balon doang Mbak, berisik se-Brawijaya. Tuh, maafin Mbak, bentar lagi aku beresin. Mau periksa ini. Oh enggak, boleh ya? Iya sama mama. Periksa. Ininya. Kalau yang ini
Yeay, lagi masukin lagi, ulang, masukin lagi, ayo. Ada flu dia. Flu ya? Iya kayaknya. Ada flu. Gak mau batuk kalau dikit. Kasih apa kasih? Aku kasih obatnya aja. Itu bukan Udah ngomong apa tuh? Papa, mama, sus. Tadi dia bilang gimana? Ini bubuk ayam jelas banget ngomong ayam. Gua udah selesai. Aduh vaksin kansa. Aduh udah selesai vaksin kansa. Sekarang kita mau makan dulu ya. Jangan digigit. Kamu 1 minggu lagi mau divaksin, disuntik. Ayo. Jannya udah. Enggak deh. Hujan belum masuk dia ya? Hujan belum masuk kan? Nyambung. Kamu kemana mau dia? Oleng dia. Aja. Ini anak kemana sih? Udah. Sana mama, sana. Tuh. Aja. Satu ya nanti kita gimana? Oke. Lapar. Mari kita masih lama nggak obatnya? Nggak tahu, nanti kita dipanggil. Mam. Terima kasih. Aci. Kamu ke dalam mana dulu? Dulu waktu aku hamil bolak-balik ke sini aku khawatir bisa beberapa kali seminggu di rumah sakit berasa snake. Udah hafal dong menunya, Kak? Udah hafal banget, parah. Kalau lagi gabut ke sini. Kalau ke bawah, kalau misalnya lagi wajah kotor tinggal treatment, treatment di lantai 3. Ada pokoknya lengkap banget di sini pokoknya. Kalau bisa diulang lagi gue mau layanan di sini. Bisa sih, tapi potret ya. Kasih ya. Udah. Sekarang kita ngambil obat. Yeay. Dadah, Kanca. Dadah. Ke Papa yuk. Ayo ke Papa. Sebaya, ya ampun. Yuk, let's go. Akhirnya udah selesai juga rasanya, udah selesai bermain. Sekarang aku mau jemput suami karena suami aku nunggu di mobil. Ekonya nunggu di mobil, guys. Dia yang mana ya? Mana ya mobil aku ya? Wah ini. Tara. Kaget demi. Oh, dia tidur, guys. Bohong.
Assalamualaikum. Ah, tidur rupanya. Asyik, berarti ini kuenya buat aku. Kuenya buat aku. Karena suami aku tidur, jadi sekarang kita mau makan kuenya. Sarah, kamu yang ini sayang, aku yang mac and cheese. Itu udah dimakan sama Kansa. Dan aku Main balon sama temennya. bawa. Nggak tahu. Kata dokternya ya, mumpung bagus kitanya tuh bawa pas dia belum parah. Dia emang ada lendir grog-grog gitu tapi belum parah. Jadi dikasih obat ya. Awalnya kan minta obat sirup, awalnya kan nyaranin obat sirup kan. Terus aku bilang, terus selain obat sirup ada nggak ya? Aku sedikit trauma dengan berita-berita yang beredar tentang obat sirup gitu. Katanya ya udah racikan ya gitu. Racikan, yaudah nggak apa-apa deh kalau puyur, aku bilang gitu. Hasilnya adalah Kansa flu, batuk, grog-grog, tapi belum yang parah. Jadi ini masih kayak yang awal gitu, baru yang awal banget, baru yang gejala. Jadi segera kita tanganin. Alhamdulillah itu nggak bahaya ya. Tapi kalau misalnya dibiarin bakal bahaya buat Kansanya juga. Doain aja semoga cepet sembuh, semoga Kansa cepet sembuh, terus grog-grognya juga hilang. Tapi alhamdulillah nggak dinebu. Sekarang kita mau lanjut makan dulu. Kita mau lanjut makan sebelum kita pulang lagi dan kita lanjut kerja lagi. Bye.